Ti water fight. Mapudpudutan da amin. Kaya't dagiti ubing nga aglangoy. Una ni dad. Saan? Innala ni Biff ti paddling pool. Pinunno ni keeper daytoy iti danom. Induron ni Chip ni Biff ijay danom. Ginamat na ti hose. Nag-water fight da. Nabasa ni ma'am. Agsarding kayo, kuna ni dad. Nangala ni dad iti sangkatimba adanom. Ginamat na ni Chip. Inbeleng na ti danom kay ni Chip. Ay na! Sorry, inbaga ni dad. Mapudpudutan da amin.